Rancak awak mancari basituo, rancak ndak? Pado ndak ado karajo lah. Manuang-manuang je rumah mah. Ah, iyo leh. Karuang lu. Ah, iko ado, apo ado karuang ah. Ah, iko lah untuak modal partamo ko. Iduik di rantau urang. Dari tuo leh. Ah, ko lah di ko. Nah, jadi juo modal ko, ko. Pado ndak ado pitih lai, ko karajo lai. Bamanuang jo. Eh, Dei. Apo karajo namo dek ko, ko? Ha. Mako kumpua nampak apo mah? Model ko lah kawan ah. Iduik di rantau urang. Kalau ndak beko ndak makan lah beko ko. Model ko lah karajo ko. Iyolah, mantap tu. Urang tabuang dek ang kamehan, sampah urang nan kutip. Mantap tu. Eh, lanjutlah, den pai lu. Balasai iduik di rantau urang kan? Suko-suko den lah, ka manga ado nan urus. Urus tu sorang dang. Ado den nan urus. Ka manga. Mamintak den juo ndak lo. Alhamdulillah lah, dijua lah untuak iduik Pakanbaru ko. Jua dulu lah. Jua dulu lah. Yo banyak dapek ang barang, eh. Ah, ko yo iduik ang ko. Itu mangkonyo jan suko maremeh urang tu. Ayolah yo. Eh, gudang lah sepi kini. Ndak ado lo barang masuak lo. Mantap barang pun ndak ado. Payah. Eh, kosong barang lah, ndak ado yang kita barang dulu, balik pun. Bos, nimbang barang lah. Ah, apo mbok ko? Sasadonyo. Iko jo barangnyo. Iko jo mancari alah latiah ko dari tadi. Iko dapek baru ko. Dari tadi mancari ko, ha, ko, ha. Lah timbang lah, ha. Barang tu.